Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tengahing panincapan kasus COVID-19, pemerintah mawali nincapang pawatesan, rumasuk prasarat vaksinasi ketiga utawi booster ritatkala krama jagi malelungan utawi maparikrama ring jaba. Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto maosang, anutin pawarah Presiden Joko Widodo, vaksinasi booster kadadosang prasarat majeng krama sane pacang malelungan wiadin maparikrama sane kapatutang negepin vaksinasi booster. Dane maosang, Satgas sampun medalang surat edaran ngenenin prasarat vaksinasi booster utawi dosis ketiga majeng krama sane nyarengin parikrama. Pamargi inucap madasar saking surat edaran nomor 22 tahun 2022 sane kakawitin tanggal 21 Juni warsa 2022. Uger-uger inucap ngwatesin krama nenten dados langkungan siu diri ring genah miwah galah sane sinarengan wiadin sane magenah ring jaban. Mungguh taler irika majeng anak alit sane mayusa 6 kantos 17 warsa kadadosang sareng, nanging kapatutang sampun polih dosis kaping kalih. Selanturnyane majeng krama sane mayusa langkungan 18 warsa kapatutang sampun polih vaksinasi dosis ketiga utawi booster. Kauningayang taler, ring makatah negara, kasus COVID-19 kantun ageng, artosnyane pandemi durung sida matilar. Manut Airlangga, selanturnyane paiketan dane pacang kalaksanayang tes serologi antuk nyelehin kekebalan masyarakat ring virus SARS-CoV-2 miwah varian sane lianan. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.